Therepo niphai 6 arni menmen tomon arve kethepik ajok Ronghang Rongbong Karbi Recho Arong penang an ahemtun kiru. Bongo Sena atum inut Mithun Das aphan areng ahu kepasang. Cheque distribution ceremony ajaimek kepaman pon. Sar-ik Pator rongsopi along Subha Sing Phangcho ahem kechengsi Barithe Arnam aphan kethok pon. Chokihola along dhaba kimi kangpu pon. Kardom, neli birta thanbang Phisami Hemphi Teronpi, aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte, pini abirta le non angton pen arjupon-ik sinang. Patumi Therepo niphai 6 arni menmen tomon arve kethepik ajok Ronghang Rongbong Karbi Recho Arong penang an ahemtun kiru. Patumi Nijang Hamren rongsopi Therepo niphai 6 arni anerlo porphai 2 ra achitim malom menmen tomon arve kethepik ajok ardu pho along nokhum phli ahem kiru. Labangso kiru keduk kesung kepho atum ahem non amat kedo ketha kejoi keji aphan kachiningri padopon. Akehai Rupsing Kathar, Rong Arak Akathar Bura pen pherangke along nangkapachinidun ke kedamtang arni pen hadak nokhum kedo ajahak ahem non anta chekai pho pen kasolosi dobom. Lasi atumi tomon kethe kevang ahut kopai kelangno ahemtun rudun nangkok. Pinpun pormi kedamtang sitame akethe keding atum aphan sitame anokhum tin aphan ta poka ahem kaselam PHC aphansi kachiningri padopon puta pachinipon. Labangso adim ICDS ahem sitame kekim kepetangte pen kasa-oi ajok arpong sitame japlinlo puta pachinipon. Lasi non amat hadak kedo keduk kesung kephodet atum aphan kerap kapejirji lapen non kedobom anokhum tin aphan sitame poka ahem kekim PHC aphansi Kathar Bura Rupsing Kathar pen Karbi Anglong a-CEM, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kachiningri padopon. Top pini dak Ronghang Rongbong along Biswanath Karbi Live atum pen nanghumri-iklo. So nangkahumri along kethekponlong abang alanglitum kethekponlong abang lahelo. Lasi dak Ronghang Rongbong Rong Arak along atumi baji 3 apor atomon kethe pen ajoine dak Ronghang Rongbong pinpo ahem pen an henolo. Laso ahem abangke lake ahem phut lo, lake Rongpi pherangke ahem ta henodak hangyanglo, lapen ke Pator ahem ta henodak hangyanglo, lapen ke Kathar Bura ahem ta henodak hangyanglo, lapen ke hala Teron Miji ahem ta henodaklo. Penang par ahem an abangke pini arpong mung pini plan, lapen ke ting plang plang ni oi plang plong nalo, ta la Rongpi pherangke ahem, pen Kathar Bura ahem, pen Pator ahem, lapen Lengmi ahem an abangke lake krep thai asonsi theklonglo non abangke. Lasi nelitum kachiningriji abangke non Team Karbi Anglong mate BJP sorkar aphan, CEM Tuliram Ronghang akehai aphan kachiningriji abang lahelo, lo la artu phli, nelitum artu phli along apinpo atum ahem anta lason ita ahem, badomechit ahem nangkimpi aphansi nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak neli Kathar Bura hoi pensi chiningriponlo, lasi prapjin pen alangtum nangklemponpo pusi ningtheponlo, la Team Karbi Anglong atum aphan, Doctor Tuliram Ronghang atum aphan chiningriponlo. To humri bom nangbomsi non puthot ilitum dak nanglethlo, Nis Rongkhang Anganwadi, ICDS ahem, lason atumi tomon kethe pen ajok ilitum wall tame, itum mo camera person nangpaklang ponlo si wall tame klo phinlo, tomon kethe ajok, lapen laso ahem kekimtang ko-an one lapen ko-ansi progress ma lapen ningkan ko-ansi laso ahem kekimpon pen non laso condition kedo ma la itum Kathar Bura pen itum akesar pen nangliphan ithe thini kaningje aphansi neli apor pilo non. To nangli than thekji ma laso ahem ningkan ko-an lon la kekimtang lapen dak kedot lan. Oh, neli men ke Rupsing Kathar lapen ke neli Ronghang Rongbong Kathar Bura iklo, lasi dak atumi baji 3 pen tomon arve kethe pen ajoine pen amatsi Ronghang Rongbong pen an pinpo atum ahem ta rulo, lapen ke ICDS ahem ta heno daklo, he, isolated ahem abangke kekim abangke ajiding ulo, ha ning ASDC sorkar ahut kimchot pen tiar kepin lo, mane lo sang kadokave nangli anta hem si chibi bom, ahem ta heno thailo, anke tumi tomon abangke ita arpong anta pepur laplo, var laplo, lasi nanglitum kadokave ta theklongji, la photo lo mati theklongji, lasi laso ahem non prabin pen nangkim thuji, nangtiar thuji aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri ponlo, lasi non prabin pen laso isolated ahem nangkim thuji aphan abangke nelitum Kathar Bura ahin pen choningri pon thulo. Tangte non ladak itum la Ronghang artu along pen chenglok, Phangcho artu, Kiling artu pen chenglok, pine an hem kalukson kehangno thek pon longlo, tum ting pine sai pon laplo te. Tangte laso ahem nangtum permanent mate ke lason ahem, poka ahem kekimi aphan nangtum kachiningri pado pon dolo ma? Oh, nelitum kachiningri ke aphrang pen chiningri pon ulo, nelitum la sorkar atum aphan chiningri pon ulo, lasi latum artu phli pinpo atum don phokep ra hini do ahem anta ita ahem nangkimpi nangji pu abang kachiningri pon pon apta apor do dolo, sitame non anta nangkim thekthelang, sita non prabin pen nangkimpi thuji aphan ke sorkar aphan, non kedobom sorkar, BJP sorkar, ba Team Karbi Anglong atum aphan, ba Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon abang non prabin pen ladak artu phli apinpo ahem, ita ahem ba domesen ahem nangkimpi aphansi nelitum neli Kathar Bura ahoi pen chiningri ponlo. Hamren pen Daniel Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte non adunthu abirta le non angton pen arju pon-ik tha. Bongo Sena atum inut Mithun Das aphan areng ahu kepaso. Uttar Borbil along banghini Bongo Sena atum Mithun Das ahem damsi areng ahu paso tekang lapen kether kehap dam. Patumi Therepo niphai throk arni Uttar Borbil outpost keparlo lakha hini Jengjeng Dharoni along patumi arni kangsam apor ahut Bongo Sena atum Nimai Majumdar lapen Bokul Das latum banghini damsi inut Mithun Das pu abangphu aphan areng ahu paso tekang lapen apran endet ji pu anta therhap tekang. Laso aphi Uttar Borbil outpost along Mithun Das abang Uttar Borbil outpost along lamhoi mate FIR alo pidamdetlo lapen banghini Bongo Sena aphan nep ingnang pondetlo lapen aphi aron ateng pen ingsai nangji lapen non kevangsilang apor ahut lason rong arat atum aphan pasiksak avedet nangji pusi pherangke atum athengno kephovek abangphu pen ningjepon. ক'ত আছা? মই কৈছোঁ, বজাৰত আহিছে ছাৰ। তাৰপিছত মোক ক'লে, "আপুনি ডিমাচা গাঁৱত আহি যাওক, আপোনাৰ লগত অলপ কথা আছে, আহি যাওক।" এতিয়া মই গ'লোঁ, যোৱাৰ পিছত দেখিছোঁ মোক সেইফালে লৈ গৈ আছে। হাওৰাঘাট থানাৰ অ' চি ছাৰো আহিছে, লৰিণদ্বীপ থানাৰ I C ছাৰো আহিছে। তেতিয়া ক'লে, "মেঘনাথৰ ঘৰটো ব'ল যাম।" কিহৰ কাৰণে আহিছে তো আমি নাজানো। তেতিয়া তাৰপিছত তাতে যাই দেখিছোঁ হুটপুট কৰি আছে, কি বংগ সেনা এটা বোলে ওলাইছে, এইটোতো আমি নাজানো। আমি আৰু চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া লগত গৈছোঁ, দুই নং অংগত লাংথাচা গাঁওবুঢ়া দুজনে আছিলোঁ, আকৌ I C ছাৰৰ লগত আমি আহি গ'লোঁ। এতিয়া কালি বংগ সেনাৰ মানুহকেইটাই মোক আক্ৰমণ কৰি বজাৰৰ পৰা মাতি লৈ ছাইডত লৈ গ'ল। ছাইডত লৈ "অলপ কথা আছে" এনেকা কৈ মোক লৈ গ'ল। লোৱাৰ পিছত মোক কৈছে, "কেলা, কিয় ফুলুচটো ল'ব লাগে তুমি?" কৈছোঁ, "মই লোৱা নাই, লৰিণদ্বীপ থানাৰ I C ছাৰে মোক ফোন কৰিছে, B D P হিচাপত মোক মাতি লৈছে, সেইটোতো মই লোৱা নাই।" ৰাতিৰ ঘটনা আছিলে? নহয়, আবেলি। 4টা বজাত। ঘটনাটো হৈছে যোৱাকালি ৰাতি 8টা বজাত। তেতিয়া মই কৈছোঁ, "মইতো লোৱা নাই, মোক মাতিছে কাৰণে মই গৈছোঁ।" তেতিয়াই কৈছে, "কেলা, তোমাক গুলি কৰি মাৰি দিম।" মই ফোন কৰি মাতিলোঁ যে অলপ কথা আছে বোলে, আহক বুলি। তাৰপিছত ওচৰত আহিছে, তাৰপিছত ছাইডত লৈ গ'ল মিথুনক। ছাইডত লৈ পেলাই অলপ কথা আছে বুলি লৈ পেলাই দুটামানে কথা সুধিছে বোলে তাক, "তই কিয় পুলিচ মাতিব লাগে?" বুলি। এইটো সুধি পেলাই মানে এইটো বুকুত মাৰি দিছে। বুকুত মাৰাটো মই দেখিছোঁ নিজে। তাৰপিছত সি কথা ক'ব পৰা নাই, শ্বাসটো ল'ব পৰা নাই। তাৰপিছত আমি সোনকালে দৌৰি আহি পেলাই সিহঁতক এৰা এৰি কৰিছে। এৰা কৰি এইটোতো মাৰপিট কৰিব নালাগে, বুঢ়া মানুহ আপুনি, এইবিলাক বহি পেলাই আলোচনা কৰিলে হৈ যায়। পুলিচটো নাছিলে তেতিয়া? তেতিয়া পুলিচ নাই। এতিয়া আমিও চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া হিচাপে বা আপুনি B D P মানুহ, এইটো আইনটো আমি হাতত ল'ব নালাগে, আমি থানাত যাই পেলাই এইটো আমি এজাহাৰ দি আহিম। এতিয়া কি বিচাৰে, কি ক'ব? এতিয়াতো কেনেকুৱা ধৰণৰ ন্যায় বিচাৰে? আমাৰতো এতিয়া চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া হিচাপত আৰু তেওঁ B D P নায়ক, আমিও চৰকাৰৰ মানুহে হয়। এতিয়া আমাক প্ৰশাসনে দায়িত্ব দিয়ে গাঁৱত কিবা এটা হ'লে সুৰক্ষিত ৰাখিবৰ কাৰণে। হয়। এনেকা হ'লেতো আমি কেনেকে থাকিম? ৰাইজে যা তা এনেকা বংগ সেনা বুলি আহি পেলাই এটেক কৰিব, উৎপাত কৰিব। Phuloni pen Longbamon Ingti Kathar report, Biswanath Karbi Live. Tangte, non adunthu abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Cheque distribution ceremony ajaimek kepaman pon. Pini Therepo niphai throksi arni adap porphai kep pen Diphu Club along cheque distribution ceremony under Chief Minister Relief Fund for Education and Medical Purpose ajaimek kapado pon. Lasonsi Chief Minister Relief Fund kapanong pon lake kedukdet ahemtun atum aphansi panong piponlo. Tangka kadure chet kacharlibom osomar atum aphan lapen se kachelang movedet ahemtun aphansi pipajir pon-iklo. Pini kipipon lake MLA Bidya Sing Engleng, lakha kre-sirkep Diphu LAC angkangsi pipajir pon pangchenglo. Lapen kadokave bang pharo nerkep adung arai abangphu atum aphan pini cheque piponlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen than pachini pon. Lapen cheque pusitame CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi pipajir pon. Lasonsi pini cheque distribution ceremony ajaimek along bang suri kethom sose armu atum chetongsi mesen pen kejun pon. বিধানসভা সমষ্টিত এলেকা chief minister relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমাৰ স্থানীয় বিধায়ক সন্মানীয় বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়াই যিবিলাকৰ টকা পইচা অভাৱ ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে, তেওঁলোকৰ কাৰণে একালীন সাহায্য 20,000ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 5,000লৈকে তেখেতক সহায় কৰিছে। আৰু যিবিলাক ষ্টুডেণ্ট, তেওঁলোকৰ টকা পইচা অভাৱ, BPL family, তেওঁলোকৰ কাৰণে 5,000ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি একালীন সাহায্য তেখেত আজি প্ৰায় 800 ওচৰা ওচৰি তেখেতে দিয়া হৈছে। এনেধৰণৰ প্ৰত্যেক বছৰত তেখেতে দিব। মাননীয় চিফ মিনিষ্টাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰিহে এইবিলাকত দি আহিব। আৰু মই আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই এটা ঘোষণা কৰিছে যে যিবিলাকৰ ৰেচন কাৰ্ড আছে, তেওঁলোকৰ ৰেচন কাৰ্ডটো থাকিবই লাগিব আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে 1,26,000ৰ ৰেচন কাৰ্ড বিনামূলীয়া ফৰ্ম দিয়া হৈছে। আৰু যিবিলাকৰ ৰেচন কাৰ্ড পাব, তেওঁলোকে আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ডতো তেওঁলোকে একেলগে পাব বুলি কৈছে। আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ড যদি পায়, নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে বছৰত ভাৰতৰ যিকোনো হস্পিটেলত বিনামূলীয়া ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে 5 লাখলৈকে বছৰৰ সেই সুবিধা দিয়া হৈছে। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত আমি যিবিলাকৰ দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ, যিবিলাকৰ BPL ফেমিলিবিলাকৰ কাৰণে আমি এটা চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ। মই মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া তেখেতক কাৰ্বি আংলং ৰাইজক ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু লগতে ইয়াত স্থানীয় বিধায়ক, small scale industry কৰ্প'ৰেশ্যনৰ চেয়াৰমেন অধ্যক্ষ সন্মানীয় ইংলেং ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ। ছাৰ, আজি অকল ডিফু সমষ্টিৰ কাৰণে দিয়া হৈছে নে? অকল ডিফু সমষ্টি, যোৱাকালি দৰসিং ৰংহাঙে হাওৰাঘাট সমষ্টিত সচেতনতা তাত দিয়া আহিছে। এনেধৰণৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ৰূপসিং তেৰণত দিব, বোকাজানত নোমল মমিনে দি আছে, এনেধৰণৰ দি থাকিব। Karbi Anglong Diphu pen Pradip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte, non adunthu abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Chokihola along dhaba kimi kangpupon. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola ahavar Dokhora Bey arong kedai Tihari Bosti along Therepo niphai throksi arni adap porphai kep apor malom dhaba kimi kangpu. Pinpur ponme hako ahut ke beha bepar anta bang parok akhei atumsi keklem bonta non akai ke Karbi atum ta methang akeng pen kacharjapji lapen hem rit kachelangji aphan beha anat kachihumdun theke ning arong meme. Lasonthotsi Hari Kari dhaba kangpupon Arun Tokbi, Longdili Terang lapen ajirpo atumsi kacherap pen dhaba parjapponlo. Labangso dhaba along prekjam prekjam kecho kejun ason amung longponji jasemet ok an, phak ok ki-up, phak ok karnu, phak ok karnu pakrengsoi, kephi, vo ok ki-up, vo ok karnu lapen prekjek prekjek ahowat pen chopon longji. Lapen kephang ok apor ahut ke lang kangsam longponji, hanthor alang, thoithe bonghom alang, keso pen kesor alang heihui longponji puta dhaba ahemphu pen nangpachinidun. Anparta home delivery mate akenangsot le pute hem an thondamkok avarsai ta piponji puta nangpachinidun. Lapen birthday mate mahang kethek arni katalon ahut mei meeting kapeman pon ahut ason seta birta pi pulote sikdang piponji puta birta nangpachinidunji. Hari Kari Dhaba khuli ponlo. Adim lake Dokhora Puthar Nilip Chokihola area alongsi khuli ponlo. Ladak nanglitum kecho ahormu long ponji. Him lapen chicken ason ason, chicken chilli, chicken dry fry, pork dry fry, chicken chow, pork chow, pork momo, chicken momo, lahai hui nanglitum long ponji. Lapen nanglitum home delivery avarsai semi long ponji. Lapen ladak nanglitum nangpon te iknon, long ponpo. Lapen lang kangsam kaprek kaprek a-juice ason avarsai ta do ma? Lang kangsam komni ta doji, nanglitum juice amokha, lime juice, lapen pineapple juice, watermelon juice, lahai hui long ponji. Ason aga season season a-juice nanglitum long ponji. Karikol nangtum konat pen kevan do ma? Karikol nelitum kevan ke dak area isi ma, Chokihola area pen masi nelitum. Lapu-an la kaselam thek, labangso karikol konat kecharli dam do ma heloving ason? Kecharli dam alangli, kecharli dam lake lahenlo. Meghalaya, Shillong adim alongsi charlilo, lapen aphi thu vangthulo alangli Nagaland ahavar, Dimapur lapen Kohima, alangli ladaksi charlidunlo. Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte, non adunthu abirta le non angton pen arjupon ik tha. Sar-ik Pator rongsopi along Subhasing Phangcho ahem kechengsi Barithe Arnam aphan kethokpon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Langsudo Sar-ik Pator arong along niphai throksi arni Subhasing Phangcho ahem kechengsi Barithe Arnam aphan kethokpon. Bangso kethokpon arni Sarlongki Phangcho kurusar ahin pen chepahemphuponsi vokan vomut mesen pen ingsamjin amei pachunpon. Horhak hortibuk kachophapon lake arloso anihu Ruby Ronghang, pinso anihu Rajen Rongpi, ingjir arlo Kajek Phangchopi, Susu Phili, Rengka Rongpipi, ari ahorhak Babu Phangcho atum ingkeme pen kachophapon ateng pen horhak hortibuk paplengdun. Lapen Umaha Rapati Habe Riso Sar Chandra Sing Timung ahin pen akri ajor cheron chebakponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Apor keme ajok bangso kethok along man kedo MP Horen Sing Bey lapen MAC Longbison Bey, MAC Abhijit Kro, Board Chairman Longki Bey lapen do-an don rap jirpi jirpo rong mekar atum chetongdun pen Arnam ahirjume hangdun pen akehai Harbamon Phangcho lapen achor Mahadi Beypi lapen akorte ingjir Ami Alin atum vokan vomut mesen pen ajok ning cheparong pen ingsamjin pen pachunpon. Nelitum pini Arnam kethe, arni kethe, Barithe Arnam, Bari Arnam, Kimpare Arnam, Rakpare Arnam aphan arnisi ko, arnisi arni kahoron ateng, kajatang ateng, kangthi kebi ahut, kangchai kebi ahut, kahoron ateng, kajatang ateng, mo kunchi thelo pusi, mo kunchi thelo pulote, kundang thelo pulote, nangchethokpo, nangchijirpo pulo, lasi halaso ateng pini arni ke kunchi thelo, kundang thelo, lasi padadap adap arni ke museng adap, mulong adap, recho kebat adap, kethe kebat adap, lasi nelitum Arnam kethe, arni kethe aphan chethoklo, chijirlo. Kahoron ateng, kajatang atengsi vomut ta methai, vokan ta methai, lapen ke Arnam akitap mate amut hini, akan hini pu ason thakthaksi apok arlo, aphek arlo sitame amut akan methai, lapen ke angthin along sitame bang Arnam kethe, arni kethe nelitum aphan arbung isi so, arphe isi so aphan sitame pharo armu kedo, suri armu kedo, lasi jo kengtham athak, kengphu athak, bu sokhim arbak sokhim po pusi bang Arnam akitap mate angthin along sitame nangthan-iklo. Pini ahoklo, pini dak Pator arong Phangcho ahem, mati jun bang nangchukur chutram atengsi nelitum ta Subhas Phangcho ahem, so chojun, lasi nelitum bang nangchukur chutram atengsi nelitum ta pu achom aphang, longri asar longpar asar pen chenglok angton achom aphang pen tum vang jingtoi si vanglo, vang pensi nelitum dak vomut dukan thekdun long ateng pote vomut dukan theklong ke henone mesen, lapen ahok dak itum Karbi atum pupu ke Arnam akitap pu ta do. Dak ke angthin alonglo, si angthin along ketheklong ateng ta henone, chorklilo melo. Lapen ahokpet lasi ningri cho abang ke alangtum aphan kiraidun do. Lasi dak jongsi nonsi buphong kiri dun chenglang pute laso angthin abang keng kere titi. Ta non abang ke keng pu abang pupe dasi non ke kihin si kapar ithu. Lasi mesen. Lasi alangtum mu ephrang tame kachoklem chodam amu tame. Dak ateng laso kitap ateng asangtar ateng le langdamlo pute alangtum aphan kerap. Singri chutu mana kachirap kachitudun duji pusi ning matha. Neli men ke Sondro Sing Timung, lapen neli ke dak Umaha Rapati alongri along Umaha Habe Riso lo. Hamren pen Bronson Terang lapen Daniel Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini abirta la-an pensi kangton pon iklo, lasi kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.